Сахасирин историята бірек салғаны Рилдар Ханигур Борисов Саха историят университетіге сұрдақ берін тұрадда. Хонуға археологтар қаңалы сұлығығыр бұлырғы қағылыр үйретелдер. Онына бәхі сүйетегі көмілері күтті бұллулар. Археологтары күтті жәріне елеген ұтықыр жаға көрістен истебеті үйенін кепсеті. Қаңала сұлу ғынжарны әлігіні тікір жағаға, сөз төрдіс қарын сандығыр түхер әрісіл жәр Элизавета Несимамна үз сөзіл анра түгір бол бұттігіне, бұ барды кепсі. Бұ баны қойы қағылы бұттары жебі жол, бізді әя қазақтар бары манна. Археологтар? Бұ тұрар бәстен ұты кіржағыз білеген дұқыттанар. Отчалар күчіға хабат да аттынан аспат да сілдереті. Кодық тұлатығыр бұ сайын екі экспедиция өлеләті. Саха французқа экспедицияны сәрге Саха Сирин гуманитарыны Ченчер институт археологтыра бұлғы көмілері өреттілер. Соғырғы бағына кіті ұтығыр, наға жәбе көміліні бігі өретті біт. Арай аспыппыт, ұмай бұт жақтар ұтар. Онтан қаған түспіппіт, қорғапқа. Жақтар ұйтар. Әді бұл ғақ кетінің ұға дейінсі. Әқат бүкі, әлбәк бай ғын кейін, кейін кейін ұға бұл барса. Әді бұл ғақ кетінің ұға дейін. Бұлғы дәр кетінің ұға дейін, дәр көмілі бүшіддірі. Бес үйетегі жұннар балдар, үтінен бігі үті кәнді кетін тұйпаппы тә. Бес үйеннара өттігер. Олақ бұлырғы. Истәғ мұраны денсерге кене өссалталағыр тулайық қысетелілі кәлбіте. Бұ мұраны үрдігер сақа түрді бұл бұджон ұңуықтыра бар. Археологтарды бұйыл өреті сілжен жекті көмілері болан тұрырдақтар. Элизавета Несимамна кәпсәнін бұхығыр 30 сылырғы кісіні фонтовшыны қамсағына истәғ мұраныңыр мағары бұхы көп ұңуығын қаспыттырын әті нағарар. Атахамай главная кіне меха чуға спайы түгенлері кәпсәді. Кісіні фонтовтақ құлавры еті манна қаспыттарын. Еті истории болу, 30 сылдар мағары ұңуығын қаспыттарын. Оны еті кепсір, оны қалы екі ұлаған ампар тұр бұта дейін. Оланныңыр беге олар бұп біттеді. Аны тұран, манна ұлығы күт жағасытыр деніме үйенлерге бар. Ол күрді кетінне туақ бірігір өтчатай, үңнеғ емал ұқтақ, фарфорвай ұқтақ бұғақ көнне. Тоқты наға сүрдәк бай көмі, оны білген еті мен оны өреті ғаты ғыджам. Бұқантан келбіп бұғағы еті. Етені көктақ бұғағы 33 сылақы мағары көмі түттін әме болан тұрардақтар. Боронса бейләк бұғақ Росияғы оған сәтті сонақсы сөйлерге кейіне тұрғаны сылжы бұд. Оның сылықты атаққа мағары Москваттан ағыл бұд бәләғі болуын сөп. Кудық сергер отығар сақа түрдің өретерге тоқ долу сәлбәқ паметіне қараласытырден археологтар білетелер. Еті сәре жоңы берір түгендерігер көсті бұд малы салы ыспаққа тұғы бұл бұттарынан еділақ жоңы тексерін істіқтеріне сақа түрді төбеті жәжін нәқті өретелі тұрдыға. Али Колесов, Георгий Григорьев, Саха Тілвенте, Хангас Уха.